Merhabalar, ismim Filiz Bakıcı. FİMER Türkiye Organizasyonu'nda ülke satış pazarlama yöneticiliği görevini yapıyorum. FİMER çoğu kişinin de sektördeki bileceği üzere solar invertör üreticisi bir firma. Aynı zamanda elektrikli araçlar şarj istasyonları üretimimiz de var. Yani güç elektroniği alanında teknoloji üretimi yapan bir firma. Önümüzdeki yılı biraz değerlendireyim ama bu yıla da baktığımız zaman biraz marketin çok hızlı genişlediği, arz talep dengesizliğinin maalesef biraz fazla olduğu bir dönem var. Dolayısıyla önümüzdeki yıldan beklentimiz biraz daha bu dengesizliğin ortadan kalktığı ama talebin de sürekli olarak arttığı bir yıl olmasını bekliyoruz açıkçası. İnşallah önümüzdeki yıl bu şekilde devam eder süreçler.